Nasi story ndisifumene ku-Anonymous. Uthi mna into endayenza ebuhlungu kakhulu futhi ngoku iyanihonta. If umtsha apha and ndiyaqala ukundibona, igama lam ndingu-Amelia Dlova, ndenza i-story time ku-TikTok nalapha ku-YouTube. Ndenza i-story time. Ezi story ngeke ndizifumana ku-Anonymous people, bathi mandibalisele nina. So if uyazithanda and uyayithanda into oyibona apha kule channel, please subscribe, usisupport. Loo nto leyo ingayenza uba le channel ikhule. You know what, this year we are aiming for 10k, we are aiming for 10k and more. Le channel ifuna ukukhula and wena uzoyenza uba iye kude le channel, and I really appreciate your support and for you being here ukuthi ubukele le video. And yeah, stay tuned, mamela story. Story time, nasi story. Uthi Anonymous into endayenza mna ndiyazisola ngoba ngoku iyandilandela everywhere apho ndihamba khona. Uthi baba nasi story. Uthi mna ndikhule kwikhaya labantu aba-strict. Uthi ekhaya nje ubungazenzi into zenza ngabanye abantwana, uyodlala, uba neetshomi ezininzi nje yonke laa nto. Uthi umntu benetshomi eyi-1 nakhona eyaziwayo apha ekhaya. Uthi nje nangoDisemba besingakwazi ukuthi siphume sithini ukuthi sakhula ke saba badala. Sikhulela kweso simo sinjalo uba ekhaya kwi-strict, sinotata nje ungadlali, utata wethu uthi wesibetha. Uthi hayi ke nyhani mna ke kwenzekile ngexesha elithile ndafumana i-boyfriend. Uthi ke laa xesha ndifumana i-boyfriend andikenzi nix ezinto ezenziwa ngabantu abadala because kaloku ekhaya sihlala simsulwa nje. Uthi ndidibana nalaa boyfriend ke nyhani ndiboma nam ndiyayithanda nayo iyandithanda, yayinto nje sisathandana kwamnandi. Uthi kwenzeka ka le mini ke, le mini kandoqo yoba ifuna senze izinto, yebo, izinto zabantu abadala and stuff. Uthi ke ngoku waxelena uba uzawufika axoke apha kowabo abezazi uba ufuna ukuhamba nale boyfriend. Uthi ke luckily ngale mini kwakukho ipati kule tshomi yakhe, le tshomi yaziwayo apha ekhaya ndithi. So ke ngoku kwakukho ipati phayana, iyo i-birthday party. So waxela wathi uyaphayana. Uthi yayisenziwa late ke kuba kwakho kude kulo mzi kunalapha kowabo. So waya phayana ke ngoku wabexelena uba uzoya nje phayana, afika ayokrobisa nje intloko abonakala uba bekhe wakhona, then anyamalala ahambe nale boyfriend. Uthi hayi ke nyhani ke sifike ke phayana kulo tshomi kumnandi, i-birthday party, siya-enjoy yonke into nice. Uthi but ke ngokwexesheni igqibo ephayana mizondlala uba masihambe. Uthi hayi ke sihambe engqondweni yam ndicinga uba mna siya kowayo. Uthi ke umcima mna siya kowayo, but i-boyfriend apha endleleni ethi you know what, masiqale mani sihambe siyofumana into ezibandayo 1-2 apha kule ndawo kuselelwa kuyo. Athi ke ngoku Anonymous mna andiseli, uyandazi nje zana sele ekhaya yakwazi uba kunjani. Abesithi ubheka hayi man ndiyayazi awuzeqala usela but uzosela nje 1-2 man uzoba right, umnxila ukho bad man. I'm convinced you guys, I'm convinced. Uthi omabhelive nyhani kuba hayi ndizawusela. Uthi Anonymous sihambe nyhani, xa sifele indawo yokuselela ifika i-boyfriend nyhani ithenga utywala ibeke phezu kwetafile ithi masiselele apha esiweyi. Uthi heyi andiyale boyfriend noba ibale ntoni ngam noba kwenzeka ntoni ngoku but ifuna ndisele. Uthi ndiyayiholo but nyhani ke ndingayiholo phathi ndibe busy kusela. Uthi heyi noba utywala bubi ke ndiyaqala ubusela ndizifila weird. Uthi heyi zange kuthathe iminiti zingaphi ndaziva mba sendidisi ngoku. Uthi Anonymous andazanga mna ndizocema izibane xa kutheni, but mna ndethuka ndibethwa ngumoya phandle, ibhlokho yam yehlile ndilele engceni. Bathi abantu ndisenziwa ifoli, wonke umntu wayefolile phayana, do ubonakala lo ndithi i-boyfriend yam. Bathi abanye ke wahamba nentombi yakhe, vele unayo intombi yena, wahamba nentombi yakhe. Uthi ndiphakama nje kule ngca ndingathi ndifumile, ingathi ibhlokho yam ilapha ezantsi, andiyazi noba kwenzeke ntoni but ndiyazibona nje uba ndinyikinyikile, ndandinalo negazi for that matter. Uthi ndaphakama ndiyanyoshoza ndiqomba uba ndizawugoduka ndizawuthini. Ndisendibuza abantu khanimbone ubani, kuthiwa ubani kudala emkile nje, kulele phaa wena. Uthi iintloni yayingathi ndifumane indawo ukuzimela at that point, but ndizozimela phi ndithini, woke umntu ujonge kum, woke umntu uyandibona. Uthi ihlazo indaneleli kulo yayingathi mna ndizibulale right there because abantu babendixelele uba kwenzeke ntoni, woke umntu undijongile, isidima sam sona. Uthi ndanyoshoza ukuya ekhaya, ndafika ekhaya nyhani ke zange ndibonwe ngelakhi nangena erumini. Xa ndivukayo ndivuswa ngumama ongena apha erumini. Uthi hayi kuyanuka apha, kwenzeke ntoni, ndithethe kunuka ubutywala nje lo room, uyasela wena ngoku. Uthi umama
wakhe immediately axela utata wakhe uba untombi lo usele. Uthi zange ndibethwe ngaloo mini, ndibethwe ndinestress, ndibethwa hey ikho into endehleleyo. Uthi isikhala ndesikhala yayingeso sikhala soba ndiva imivumbo ebuhlungu, ndandisiva ubuhlungu obusentliziyweni yam uba ndingathemba i-boyfriend ndithi ndihamba naye ndithi iyandithanda ihambe iyondampa ethaveni xa ibona intombi yayo ndibe lilifa nexhoba labanye abafana, phofu ndiseliswa yiyo. Uthi nyhani ke ndabethwa ekhaya ndaphuma imivumba, ndandigqabhukile nje ndiphuma imivumba. Uthi hayi ke emveni koko ndaklina irum yam ndenza nje izinto zonke njengesiqhelo, ndakhwela efowunini ndifowunela eli geza le-boyfriend ndifuna ulazi uba ithini na into yalo. Uthi ndambuza uba how come uba undishiye ethaveni ndiqala ukusela, uyazi uba ndiyaqala ukusela but ube nesibindi sokuthi undishiye. Uthi wathi i-boyfriend yathetha amahemhem ukuthi ayi wena ungasafuni uhlala nam, usithi uyagoduka, wathi wena uyagoduka wandishiya phayana. Ixoka, how come manje ndiyagoduka undishiya phaa kodwa uyazibona mandisela? Because sure laa boyfriend yambona mos uba uselapha, andithi guys, yambona uba uselapha, yayibona laa situation okanye yayibona uba nankelele phaa uzolahla lo uba yamshiya kanjalo. Uthi yaphika yama ngomlenze omnye. Uthi wamxelela ukuba uyayazi uba ndenziwe oku noku noku, bendililifa mna kusenziwa ifoli kumpha, wethuka kwangathi uyasiqwarhisa kuba nabethe loo nto wenza bafumana ndabona. Don't worry zayakho phaa kubona basorte out, phela ndiyazi uba undandiyazi uba uyandibhanxa because kaloku sendivele uba unomntu wakhe uyandibhanxa. Uthi ndahlala nelo hlazo ndizama uliginya kum ngaphakathi. Uthi ndazama usela iipilisi ndizama ukuzibulala but ndabhaqwa ekhaya kuse-early zakwenzeka into kum. Uthi ndabindiyitya into yoba mna kwenziwe le nto kum. Uthi andiseyena laa ntombi ngoku ibihlonitshwa elalini, no ndiziphethe kakuhle, I'm a virgin girl ngoku, ndilalwe ngumntu wonke elalini. Uthi lahamba ixesha ke ngoku ndihlala endlini mna andisaphuma ndisathi andisayi nakutshomi wam lo ndimqhelileyo ngoku because kaloku ndineentloni ndiza kuzifihla phi. Uthi lahamba ke ixesha ndaziva uba unowathi ngathi ndiyagula ngoku, ndandicinga uba unoba mhlawumbi bandisulele ngesigulo abandisulele sona aba bafana bebesitika ngam, sandicinga ukuba ndihambe ndiye esibhedlele. Uthi before ndifike phaa kwabakho into ethi kum mandihambe ndiyothesta uba andikho pregnant na. Ndayithenga ke i-pregnancy test ndayoyenzela endlini, lathi ngaloo mini akho bantu ekhaya. Uthi ndayenza only to found out uba ndikhulelwe. Uthi right there saqala isitrete sempilo yam, ndingazazi noba mandithini, ndizothi umntana ngokabani. Uthi ndiyastresa ndizothi umntana ngokabani, ndimithiswe ngubani, xa kwenzeke ntoni. Andikwazi nokuthi sesisiphukuphuku se-boyfriend because kaloku loo boyfriend ngulo uvele kwanishiya yena. Uthi ndathi ngubani? Ewe bayabalwa abafana ababandakanyekayo apha but ngomphi umfana uzawuvuma ubobhanxa uba owakho umntana ngowakhe? Uthi ndasixelela kum ngaphakathi uba uThixo andixolele lo umntana uyaphuma kum. But andiyazi le nto uba ndizayenza kanjani na, ndididekile, ubomi bam buyandibhida nayo yonke le nto yenzekayo. Uthi sakhula isisu mna ndisacinga uba ndenza ithini le, ndizawuxelela bani, andinalo nomntu lowo ndisapota woba ndikwazi uthetha kuphume le nto lapha kum ngaphakathi. Uthi hayi nyhani ke umama ekhaya ndandingabonwa nix uba kwenzekile into eyenzekileyo kum or ndimithi because ndandinxiba into zazinkulu ndihlala endlini indoors yonke into yam ingabonakali. Uthi heyi lihamba ixesha amahemhem ayathethelwa lini, sendiyive uba la mahemhem sekafike nalapha ekhaya but akho mntu ondimbuzayo, kumntu undijonge ngelaa mehlo uba but akekho umntu oyithetha poqo andixelele uba kwenzeka ntoni. Uthi ubomi bam batshintsha bakaka. Uthi ndandisithi naxa ndihamba ndiya eshop bonke abantu bandijongile, nabafana bebendifuna sebesithi barayithi ndim. Uthi into eyayibuhlungu isenzeke ebomini bam ngaminazana ethile ndadisayida uba ndiyolifuna iyeza elithile okanye ipilisi ethile ndizakhupha le nto ndinayo. Uthi ngexesha ke ndiya ekliniki, isisu sesikhulile, ndiyochaza uba ekliniki andisamfuni lo mntana. Kodwa hayi sisayikwazi kaloku lo mntana sekekhuliseke mntana yasibona isisu sakho singakanani. Undandizixelele kodwa ngaphakathi kum uba no matter what kose kufe ofayo uyaphuma. Uthi isisu sam sikhulu ndiphaa ko-5 months. Ndahamba ndayohlolwa ezikroxweni ezithile for ufumana into endizayisela kuphume.
uthi ndahamba nyhani ke ndayinikwa into ndafika naye endlini ndandimane ndiyijonga le nto ndiyiphetheyo ndiqomba ndiyisele okanye ndingayiseli ndichaze kanye mandichaze ukuba ekhaya ndichazile kuzawuthiwa ngokabani lo mntana ndizawuthi ngokabani yena xa kekhona lo mntana ndizawuphendula ndithini uthi ihlazo yangathi ndizalithwala emagxeni ubomi bam bonke bophila. Uthi ndafika ke ekhaya nyhani ngale mini kungekho bantu ndahlala ndandimane ndijikeleza ndicinga nale decision ndizawukuyenza kuba iza kuafektha kangakanani na ubomi bam. Uthi okubuhlungu izathi andimfuni lo mntana but ndayaba lo mntana naye uyadeserve ubomi but ndizomthini nxa kutheni isimo sasingavumi. Uthi ndalenza ke into yayibuhlungu ngaloo mini. Uthi akafuni uyicacisa bakwenzeka ntoni ngoba ibuhlungu guys imasikezi nam ngoku ebendixelela ke imasikezi yabo. So hayi ke guys uthi wayesenta wayeselayo uthi wabhuqwa sisisu for hours and hours and hours. Uthi wayezazi uba uyambulala ngoku guys ibuhlungu isistory. Uthi wayezazi uba uyambulala ngoku and then kwaphuma igazi lalininzi ke aba nomntana ke wade waphuma igqibeleni ephuma nje akasaphili. Of course guys akasaphili anymore umbulele mosikayo yonke le nto ayenzileyo sibuhlungu isistory and then andifuna uba emotional wamthatha wamfaka eplastikini wayokumlahla kwi-dumping site. Wayokumlahla kwi-dumping site wabuya endlini waqoqa igazi walala imini yonke emveni koko. Uthi but emveni koko zandiphinde ndibe right ndiva isikhalo sosana oko ndiva isikhalo sosana okanye ndinamaphupho adibenisene nomntana okanye ndithi ndingene eromini bathi ndibona umntana ophezu kwebhedi. Uthi andisabhadlanga ndiyahonteka andizazi uba ndenze kanjani nam. Kudala ndizama ukuzibulala ndiyisebenzisene nentambo abantu bayandibhaqa andiyazi uba ndibuthini ubomi bam ngento endenziwayo ngumntu endandisithi ndiyamthanda wandiphoxa wangenisa ebutywaleni ndaphelela ndiwuno ndimithiswa ngumntu endingamaziyo noba ngubani. Situation yam imbi injalo because ngoku ndingumntu nje ohamba esela utywala apha esithubeni ndijola nawo wonke umntu endifuna ujola naye ndiziphethe kakubi because ndizama uduma le nto ingathi ndiva umntana okhalayo ndizama uduma le nto ingathi ndinembezo kum ngaphakathi ndineli hlazo ndilithweleyo. Uthi mna ndiyasela ndilale ndivuke ngabo ndisele ndilale ndivuke ngabo. Uthi ndithetha nawe njengoku ndiluze iweight uthi ndandimile kakuhle gqithi mna. Uthi ndiluze iweight ndingumntu owelwa ziibhlukhwe ndimbi ndijikile ebusweni ndingumntu webhiya xa undibona uyambona umntu webhiya. Uthi xa umbona uboma uyaselela umntu abudovoza utywala. Uthi mna ndingulo mntu njalo andisabukeki nakakuhle ezintombazana. Uthi andibazi ubomi bam ndibuthini na. Uthi ndiyazama yonke into udlulisa but akudluli ndisebenzisa izinto ezibangela uba ndidume iingqondo zam. Uthi ndiyatshaya akho nto ndingayitshayiyo mna ngoku. Ekhaya ndancanywa ndaziwe izimntana ongamameliyo akwaziyo uba asukela phi but mna ndiyayazi. Uthi ekhaya bakayazi namhlanje uba mna ndenza into enje ndakhumane ukumlahla kwi-dumping site. Uthi iyanditya le nto andixelelanga namnye umntu ndiyaqala ukuyithetha ngoku andinoba khane ndicebiseni andinoba ndizocela amacebiso nizothini kodwa ndiqomba makhe ndiyibalise so that nina nizokwazi ukucebisa. Uthi u-Anonymous uxakene nento. Uthi ngoku wabo bemncamile abamazi bathini engamameli abamama bakutheni wasuke wajika wanje but yena uyayazi uba yaqalela phi yonke le nto. Uthi ndiyintlekisa kalapho ndihlala khona ngoku umntu ndibona esiso sesidengozo lapha esithubeni nje. Uthi nesikolo mos wayiseka kudala nempangela kasakekho kuye hoyanga. Uthi akahoyanga nto uyabona kuyahlwa kuyasa akazazi uba makenze kanjani na. Nasi isitori guys sibuhlungu if uyethanda isitori kanje ndifuna ukuva more of stories kanje or ufuna ukuva more of my stories please subscribe kule channel so sizokhula ndawonye
ngokwenza njalo nam ndizoyazi ubana uyazithanda ezi zitori futhi uyathanda ubani futhi ndiphinde ndibalise. I would really appreciate your support uba lithana likhulu. See you next time.